¿Sabías que hay animales que pueden sobrevivir sin oxígeno? ¿O que existen lugares en la Tierra donde llueve diamantes literalmente? Hoy te traigo 5 curiosidades que parecen mentira, pero son 100% reales. 1. Los pulpos tienen 3 corazones y su sangre es azul. 2. Existe un lago que brilla de noche gracias a bacterias bioluminiscentes. 3. Las abejas pueden reconocer rostros humanos. 4. Hay un pez que puede caminar por la tierra durante horas. 5. Y la número 5 te dejará sin palabras. Hay tormentas eléctricas que duran meses sin parar. Si te sorprendieron estas curiosidades, dale like y no te pierdas nuestro próximo short con más secretos que nadie te cuenta.